Malawi Brief. Tikulandire nomvera. Comrade Ntanyiwa anacheza naye pa programu ija ya mlendo wathu Sabatayi pa Yanga FM. Ndipo machezawo anali motere. Kumbukirani kupanga subscribe, like, share, komanso comment. Ali ndi walandire mwachimwemwe ndi nsangala Comrade Ntanyiwa komanso ndilandire nonse amene mumakonda kumvera programu ija programu yathu imene ya mlendo wathu Sabatayi ino pompano pa Yanga FM. Ndili ndi munthu wankulu amene Comrade Ntanyiwa. Chabwino ndikulandireni Comrade Ntanyiwa, mwina taperekani moni kwa anthu 20 miliyoni amene amakonda kumvera programu yanu ya Nkhanga Zaona. Mungopereka kwa ochepa okha amene amati akamvera programu imene ya Nkhanga Zaona amamvanso kukoma, amakupatsaninso ni chilimbikiso Comrade Ntanyiwa. Choyambirira tu ndithokoze Captain Rosi kumbitana pa Yanga FM chigawo cha madzulo kuno. Landira moni Captain Josi, moni wanga wina ndikufuna tu upite kwa mai amene anapereka Comrade Ntanyiwa. Komanso moni wanga wina ndikufuna upite kwa azibale onse akumbumba ya Comrade Ntanyiwa. Gulu lija la Friends of Ntanyiwa, komanso organization ija ya Ntanyiwa, 4 regions organization, komanso sindikuiwala magulu onse a Limpopo FM, komanso Nkhanga Zaona nonse talandira moni. Kuli magulu ambiri amene ndingatha kupereka koma mwachidule ndingonena kuti amalawi nonse landira moni konse kumene muli. Ndimene tu ayambira Comrade Ntanyiwa kupereka moni kwa nonse amene mmakonda Nkhanga Zaona. Inenso ro ndazimva kukoma pakulandira moni umenewo. Chabwino Ntanyiwa ndithu tikulandireni pa program ino ya mlendo wathu Sabatayi ino. Zikomo kwambiri. Chabwino tiyambe tu kucheza kwathu moteri. Ntanyiwa mwatitu pena mukumabwera, pena kumapezeka tiye mukumasowasowa bize, kapena titelo, kapena mwina mwake mwazinyanyala basi. Sikuti zinyanyala komano mukudziwa pa umoyo wa munthu pamachitika zambiri. Mkatikati muli matenda, mkatikati muli ntchito, komanso tikuyenereka kusaka kuti moyo wa siku ndi siku tizithawika chokudya pa tebolo, chifukwa kuti uzikhala moyo wopempha palibe chimene chingakupindulire. Kwa chake timafuna tizithamanga, tizigwirire ntchito, ndikuti chimene Mulungu watipasa kumapeto kwake tinene kuti zikomo kwambiri Mulungu mwatipasa chakudya chalero. Kusowasowako sikuti tikuzithawa zinthuzi tinaziyamba ndi mayitanidwe mmene anthu ena anayitaniridwa kuti inu pitani mukalalikire pa dziko lapansi, mukaphunzitse anthu motere. Ifenso ndi mayitanidwe sitinathawe tilipo, koma kumbukirani Captain Josi, cholinga chathu chacho chinali kuchosa boma lija la MCP. Nditaponya programu yanga kuti ndikhale ndi mkodzi wa programu ija ya Nkhanga Zaona, ena akada ndiuza unati akapoteni mukandifunsire kwa Ntanyiwa kunena kuti kodi ndi achimwemwe chipungu. Ayamba nanji anthu amene wawa ndiye ineyo. Comrade Ntanyiwa ndi achimwemwe chipungu ako DPP, kodi ayambana chani? Mwachidule ndi nkhani zonoti ndizamkatikati zimene zikuchitika. Mudziwa pakati pathu anthu nthawi zonse pena timakhalirana bwino, pena sitikhalirana bwino. Mkati mwathu kumakhala majelasi, komano mwachidule ndingonena kuti achimwemwe chipungu personally ndilibe nawo chifukwa, komano ndikudana ndi zimene amachita. Personally iwo ndilibe nawo chito, koma zimene amapanga ndi zimene ine ndikudana nazo, because Amalawi tinamvotera Peter Mutharika. Chimene chichi palibe munthu amene angadikane. Amalawi tinamvotera Peter Mutharika, ndipo tinafuna
kunena kuti Peter Mutharika atilamulire, sitinafune kunena kuti uyu atilamulire ku DPP. Kunali anthu ambirimbiri ku DPP, koma aliyense wa ku DPP ananena kuti ife takonda a Peter Mutharika. Nchoncho ndi chifukwa chake amalawi onse anakavota Peter Mutharika. Nde panopa mtsogoleri amene tonse tinamusankha ku Malawi, apart from anthu 1.6 1.5 million IMCP amene anavotera Lazarus Chakwera, koma amalawi 3 million anavotera Peter Mutharika. So ndi chinthu chimene Malawiso sangakondwe nkumamva zonena kuti akulamuliridwa ndi munthu wakuti chifukwa cholinga chawo chinali chonena kuti Peter Mutharika amene alamulire mosogozedwa ndi Jeni Asa komanso Enoch Chihana. Chabwino Ndithu ya komatu funso langali mmene mwaliyankhira loti mwayambana nawo chani chifukwa ma programs ambiri amene akuchoka pa nkhanga zaona zikuoneka kunena kuti ku DPP kuku ngati kuli munthu amene ndithu information imene ikumakufikani mwapafupi ndiyo khuza achimwemwe chipunguwa. Ndiye pakumamveka nkhani zambiri zokhuza achimwemwe chipunguwa kusonyeza kunena kuti zikuti bwanji makamaka kapena mukaonesesa kagwidwe kawo kantchito akugwira motani achipunguwa. Mabodza Chabwino tisanenepo molambala mabodza. Chabwino Mabodza asabwino. Tikapita pamalo tisafune kuti tikhalepo number 1 tikhalepo number 2. Chabwino Mabodza amaononga. A Captain Josi dziko lija pala anthu ambiri mundichitira umboni amene anamenyera ufulu kuti tikachoke kudza kwa MCP ndi kubwera kwa Peter Mutharika. So tikamaona anthu ena akufuna kuzitenga kunena kuti iwo ndi amene ali pamwamba kuposera anthu amene amenyera maufulu, ndi chinthu cholakwika. Ngati mwamva audio imene yatuluka kumadzulo kandi kumamawa ya Bakiri TV wayankhulaso nkhani zake ngati zomwezo kuti panali gulu la anthu limene linavutika ndikumenyera. Inuyo ndinu umboni chipani cha MCP. Ntakufunsani kuti chipani cha MCP munditchulire anthu 3 kapena anthu 4 amene amasakidwa ndi chipani cha MCP. Mukhoza kundipasa aina 4 koma mkati mwa namba 4 muyikamo mwina dzina la Comrade Mtanyiwa. Mkati mwa maina ina muyikamo dzina la Wabakiri TV. So ndi chinthu chomvetsa kunena kuti anthu amene amasakidwa kusonyeza kuti anthuwa amasakidwa pazifukwa zenezi. Pazifukwa. So anthu amene amasakidwa aja lerolo akaoneke pamaso pa Malawi ngati madeya. Zosakhala bwino ndizopweteka. Ndi chifukwa chake ndikunena kuti nkhani iyi yoti ya chimwemwe chipungu taisiyani kaye tibweresaso nthawi ina, chifukwa anthu tikamanena timakhala ngati za mabodza. Tili ndi ma audio ono kuti tasewere ma audio amene tili nawo ife. Anthuso akudziwa kuti mukuti zikukhala bwanji ife timapanga kafukufuku timakwanirisa kupeza kafukufuku. Chabwino ndithu chabwino tisakomede kwambiri. Comrade ndimakusatirani bwino ma audios anu komanso nkhanga zaona zanu zimene mumakhala mukuyankhula. Pali mkulu wina wake adandipasira funso ili kunena kuti masiku ambuyowa adamvesera ndithu nkhanga zaona zimene adachita nazo chidwi kumveserera bwinobwino kunena kuti mtsogoleri wa dziko Professor Arthur Peter Mutharika adasunga kaphaselo kenakake. Kaya ndi ndalama, kaya anasunga kaya chidali chani chonena kuti chipite ku Limpopo FM pa ntchito imene agwira, koma pali munthu wina wake adaponda chiphazi. Comrade ndimafuna lero lomo masuke kuti mwina mwake mungatchule kodi idali phaselo yanji, kodi zinali ndalama, kodi zinali chani, komanso ndi ndani amene anapondereza kuti kaphukusi kamene kaka kasaka kupezeni.
inetu ndisanene kuti ndi ndalama ndisanene kuti ndi chani chifukwa nkuteka mwina anangolemba pepala wika mwini vulopumu chabwino nkunena kuti mupite ku Shoprite mukatengeza kuti zakuti chabwino koma kapukusiko sikana masulidi kuti kapukusikotani Malawi tisamunamizepo Malawi apa chabwino komano kapukusi kana konzedwa ndithu chabwino ndithu tinamvesedwa choncho titamvesedwa chifukwa yake mtima unawawa chifukwa chonena kuti trouser lokhala la a Captain Jose silingatengedwe trouser ndikupita kwa Brother Salo chabwino malaya amene wapasidwa Salo ngati inuyo mwapasidwa malaya mukampasire Salo chabwino inu simungatenge malaya aja kumava kodi Salo akamva kuti malaya anu watenga ndi Captain Jose mufuna munduze zonoti Salo akhalokondo iya ndipo abweresa programu yakuswa ndi swakopya kulata kupaya mpeni chabwino mwina timafuna kudziwa kunena kuti ndi ndani amene adapondereza phukusi limene lili ngati nkotheka tayesani kumutchula kuti munthu wakuti kapena mwene munandifunsa funso kumayambiriro kuja kuti kodi nkhani ya chipungwe ikukhala bwanji chemu kundifunsanso kunena kuti kodi munthu amene ndi ndani ani tidayamba nkale kuseweresedwa ndi andale chabwino comrade kwambiri tinayamba kale kuseweresedwa ndi andale ndipo tikupitirizabe kuseweresedwa ndi andale amatiyuza munjira zambiri amabwera kuti tavotere amabwera ndi makapu a plastiki Salo chani chabwino tikavotera amayiwala anthu amene atichitira zabwino ajambi awo ndi amasamuka kuchoka ku town kumuzi ndi amapita kukakhazikika ndi mukaimbira telefoni sama kuyankha mwina timasule apa sama kuyankha ndi andala amenewo koma akazakufunani amakuimbira ndiwo chabwino timasule apa kunena kuti phukusi kaya ndi envelope imene idakonzedwa kunena kwa Profesa Asapita Muthalika kunoti na envelope iyi anyamata ari Mpopo FM akayione wayigwira pa khosi chimwemwe chipungu ndikayankhula choncho ndinakwisa mwandiyankhi zikomo kwambiri inene kuti aujeni Antaniwa adandaula momveka bwino koma adakanika kumasula kunena kuti kodi wasokoneza phukusi limene ndithu Asapita Muthalika adasungira anyamata ari Mpopo ndi ndani lero lino tu achipungu mukuchita kuoneseratu kuti ku DPP kukuku mwamangako cheni koma pachiyambi pacha anyamata amene atithandiza ndi achinyamata ake ndiomwewa tili ndi Wabakiri Muluzi TV amene wagwira ntchito yayikulu kwambiri kuphwesatu chipani cha MCP tili ndi Comrade Ntanyiwa amene agijima ndithu pa ground kusakidwa amagona m'malo mosakhala bwino timangomva titi Antanyiwa kusakidwa chifukwa cha ma information amene amabwera kuchokera ku MCP ndelero lino achipungu mukuonesera moyo wonena kunena kuti siwabwino mulungu akuoneni pa inu nokha kumene muliko chabwino mwina Antanyiwa mwapsa mtima kwambiri pa chimenechi ayi chabwino sindikupsa mtima chabwino zimene zija zapita zachitika ndi mmene moyo umakhalira ineyo I'll carry on with my life mmene ndimakhalira nthawi zonse ndachoka 2022 ndikwayankhulira Malawi without any help kuchoka kwa wandale wina aliyense so sindikuona chondiletsa kunena kuti ndisiye zimene ndimapanga as I said kunena kuti uli ngatinso utumiki umene Ambuye anatipasa kuti tapitani inuyo mukalalikire anthu mukakhale owateteza ife tili ngati anthu owateteza
anthu ena amene akanatha kuchitiridwa zoyipa komanso timaulula zinthu zimene zili zobisika kuti anthu aziziwa. Tikamapanga zimene zija anthu ena amaona ngati ndamene analola kuika kuvomereza koma akuvomereza zinthu zija zitatani zitavuta kale. So now sitikufunanso kumapeto kwa DPP kuzakhale kuti koma onena analipo chosamba vuto linali ife. Then chifukwa chake tikubwera tsiku ndi tsiku ife sitikudana ndi DPP, ife sitikudana ndi anthu a DPP, koma zochita zawo ndi zimene tikudana nazo. Chifukwa anthu pochoka ku MCP kubwereranso ku DPP sikuti anthu sakanakwanisa kupita ku UTM, anthu sakanakwanisa kupita ku UDF, koma anaona kuthekera kwa Peter Wamutharika. N'chifukwa chake anthu tiyeni tingopanga izi tione kuti tipanga bwanji. Pena pake tikumakumbukira mwambi wina wake amati bwereza amati bwereza ununka atikabwereza chani mwambi umenewo kama amauti chani. So miyambi amaizwa ni malemu achilima. Yes. Nechimene ndinganene mwachidule ndichonena kuti ife ndi alimpopo ine ngati Comrade Ntanyiwa kapena Waba TV. Cholinga chathu sikulimbana ndi anthu komano kufuna kukonza zinthu kuti ziyende bwino. Chimene tikufuna nchonoti Malawi wina aliyense azichita filu kunena kuti ndi mdziko mwanga komanso ndikukhala wosangalala. Mwina Amalawi enanso atamva program yanga ananditumira funso kuti popeza Ntanyiwa ndi munthu osowasowa sitimampeza chisawa wa Ntanyiwa ayo. Akuoneka kunoti wapya mtima kwambiri makamaka ku DPP kumeneku mwina pa zimene olemekezeka achipungu akuchita kapena mwina akhala ndi kupya mtima kuonera kuti abwerere mbuyo komanso mphekesera anthu ena popeza amati mvula ikagwa kuchuluka zoliralira. Mwambi uwu ndidamvanso kwa malemu aukamba zimene kuti mvula ikagwa kuchuluka zoliralira kunamveka kumati kuti atiti mwalandira ndalama kwa anzathu aja a MCP. Ndicho linga chona titi muyambe kuigwebano DPP kuyikhapa pang'ono kenaka mulowe chamutu mudilize mmene munayidilizira MCP. Ino funsa limene limungaliyankhe motani Ntanyiwa? Choyamba ndifuna ndasimikizira Malawi. Sindikubwera mbuyo. Ine ndikupita kutsogolo chifukwa chonoti pali ntchito yayikulu imene ikufunika ifeyo ngati ma-activist kuti tigwire. Zavuta kunena kuti ma-activist kuti tithe kubwera pamodzi zimakhala zovuta chifukwa chonena kuti aliyense amafuna kukhala nambala 1 komano si ntchito yonena kuti tizifunapo ku number 1. It's a matter of kugwira ntchito kuti Amalawi amve kukoma koma osati ifeyo ngati activist kuti timve kukoma. Ngati zabwino zingafune kuchoka kwa anthu ena zibwere tizilandire chifukwa chonoti tikupasidwa osati takapenda. Komanso si bwino activist ngati ineyo ndizikhala nthawi zonse busy ndi activist wina pa zinthu zina. So that's why nthawi zina muzamva kunena kuti mwina maprogram athu timatha kuwatchulaso ma-activist ena. Reason chifukwa chonoti amenewo amafuna kubweresa kusagwirizana pakati pathu. So timadana ndi chikhalidwe ngati chimene chocho. So ineyo mwachidule sindikubwerera mbuyo, ndatumikira Amalawi ndipo Amalawi asadandaule. Zobisika zimene amazilandira mu nthawi ya MCP ndi zobisikazo zomwezo azilandire pano. Chimene ndingapemphe ndichonena kuti a DPP asandikuire chifukwa chonoti nthawi yawo timauzaso zobisika zimene zimapangazi zawo. Ngati iwowa akufuna kunena kuti zawo zachitire bwino chimene chikufunika angokhala ndi Amalawi bwino achite zimene Amalawi akuzifuna. That's all. Ndeuti tiyendera limodzi ife sife adani anthu andale ya koma ife timafuna kuti ziziyenda bwino.
monga ndikhoza kupasani chisanzo mudziko mwathu tili ndi athumu mpinga njira chabwino amene ali munthu onoti wamkulu wopanga mabizinesi yake ndingakhale okondwa kumva kuti boma lapereka ntchito zina kwa anthu ngati amenewa cholinga anthu ngati amene alembe anthu enanso ntchito chabwino ndingakhale okondwa kumva zonena kuti amuli apasidwa contract chabwino kunena kuti apena apasidwa mwayi kunena kuti amuli ngati mungathe kumanga factory ya majuisi ku Malawi ndi amulaja avomera ali ndi kuthekera apase contract chifukwa ngati amuli angamange mafactory by the end of the day amene achite benefit ndi ndani Malawi chifukwa amulaja alemba anthu ochuluka Malawi kuti azikagwira ntchito ku factory yawo azikagwira ntchito ku factory yawo chabwino so tikufuna ngati zimenezozo because mungamve bwanji boma litalemba anthu aku South Africa ochuluka kuti apange mabizinesi koma tilinso ndi amalawi ena amene angathe kukwanisa zomwezo angapange azathu aku South Africa zopweteka ndi chinthu chimene chali choyambirira best by Malawians tiyeni tathandize amalawi athu amene ali ndi kuthekera konoti titapasa contract alemba anthu ena ntchito kenako tizitenga azathu akunjaja komanso pamene tikwalemba anthu a ntchito tiyeni masalale akhale ofanana akunja kulandira masalale ochuluka pamene athu amziko momwe masalale ochepa chikhalire nicho wakunja ndi waku Malawi zoti akagule azidya pasiku ndi chimozimozi tiyeni amalawi tikhale okondana chabwino ndiye munandipasa funso lina lonena kuti kugulidwa ineyo sinagulidwe nda MCP ku MCP kulibe munthu amene angatenge ndrama musakane anakanika ali yes pamene popo anthu tu akukamba zimene zifukwa ndi mmene mwayambira achipungu waku DPP ati mwayamba kulowa pang'ono ndiye zikuoneka kunati inuyo aku MCP panopa akutengani poona kuti okay akuti akutengani aku MCP chifukwa chonena tino DPP sina kupaseni udindo wina uliwonse chifukwa mwina mumachita zimenezi mafuna udindo ku DPP ndiye chifukwa chonena DPP sina kupaseni udindo wina lonse komanso kaphukusika chakakanika ndene mwangona kuti okay shut up ndiko mola DPP Captain Jose Mulungu anandidalisa chabwino Mulungu anandidalisa chimene chocho ndimanika munthu ndi technician chabwino munthu ndi technician ndesi ndikuziwa ngati maziwa technician angagone ninjala pakhombo pake nzosatheka ine ndimagwira ntchito komanso ndimagwira ntchito zapadera popanda munthu wina kunduza mwakuti panopa ndili pano anthu akuzondimbira telefoni kuti bwerani tindivuto lakutira chabwino ineyo sindili ngati anthu ena amene amadalira kupempha kwa andani chabwino akapeza kumene kuti apeze thandizo lawo ndimayamikira pali anthu ena akufuna kwabwino andale amathaundimbira comrade Ntanywa tili ndi aka ugulire data ndimalandira chifukwa chonoti sinapemphe chabwino kufuna kwawo ndimayamikira icho ndi chimene mtima wawo wauza ndiye mwina anthu akuziona ngati kuti ineyo amwafutamani inolo a DPP asana ndipase china chilichonse ndizingoyamika mulungu kuti azindipasa moyo tsiku ndi tsiku chabwino kuti ndatumikira Malawi chifukwa kukhala ineyo ndi moyo ndi chinthu chopambana kuposa chuma chimene angatipase mawa anthu akandiona azindiloza chala kunena kuti kupanda ife akanakhala ndani chabwino tu omvera umu ndimene tikuchezera ndi comrade Ntanywa pompano pa Yanga FM kulongosola mmene iye
akuonera komanso mphekesera zimene anthu mukumazimva kuti mvula ikagwa kuchuluka zoleralira. Ayi ndi mmene tikupangira pano pa Yanga FM kuchezatu ndi Nkosi komanso muulusi wa programu ya Nkhanga Zaona. Komanso pakadali pano tili ndi anthu amene amamvera Nkhanga Zaonawo ndi amene akutimvera pakadali pano pa live and direct kuchokera mu mzinda wa Cape Town. Chabwino mwina pamene tikupita kumalechereche a program imeneyi Antanyiwa mawanu ngotani kwa Malawi amene amakonda kumvera program ya Nkhanga Zaona komanso kwa amene amayikonda ndi kwa amene samayikondanso, chifukwa sikuti zonse zimene mmapanga Amalawi amazikonda, palinso zonse zimene mmapanga pali enanso amazikonda. Ndiye timafuna mupereke mawanu omaliza kwa Amalawi amene amayikonda program yanu komanso ndi omwe sayikondanso. Choyamba uthenga wangu upite kwa Malawi amene samayikonda program ya Nkhanga Zaona. Chabwino. Ndiyamikire kunena kuti samayikonda malinga ndi zifukwa zawo. Chabwino. Ndipo apitirize kusayikonda. Kwa Malawi amene amayikonda program, chimene chimakupangisa kuti muzikonda program ineyo complaint Antanyiwa ndikulonjeza kuti ndipitirira kuti mupitirire kuyikonda program. Chabwino. Ndipo sindisiye ngati panali anthu ena amaona ngati kuti ena akandikhumudwitsa ineyo ndibwerera mbuyo. Chabwino. Ine sindikubwerera mbuyo. Chabwino. Ndizatumikira Malawi, ofuna kundipha andiphe, ofuna kundisaka andisake, koma bola Amalawi aziziwa chilungamo cha zinthu mmene zikuyendera m'dziko mwawo. Chabwino. Ndipo sindizabwerera mbuyo, sindidzalolanso munthu wina kuti akandinyengerere ndikunduza zonota zinenezi tazisiyani. Ayi tili pano kutumikira Malawi. Ka 2030 kuzabwera chipani china chizapitirizabe kwatumikiranso Amalawi. Chamano langizo langa lipite ku chipani cha DPP. Chabwino. I'm not your enemy. Ndikufuna ndibwereze ku chipani cha DPP. Chabwino. I'm not your enemy. Mukasatira ulangizi umene timakulangiza. Chabwino. Ine ulangizi umene amayankhula Bakili TV. Chabwino. Ulangizi umene amalangiza Aponi Kalini. Ulangizi umene amalangiza a Richard Mpepo. Ulangizi umene amalangiza Amunyanane ndi ena onse. Muzakwanisa kulamuliranso 2030 Chabwino. popanda vuto lina lililonse. Ndipo pakati pano zikusonyeza kuti pali linthumbu. Mukakhala pansi ndikukonza mavuto amene ali pakati pano. Chabwino. Muzati kumbukira siku lina lake ndikuyankhula kunena kuti Comrade Antanyiwa amayankhula. Koma mukatitenga ngati ndife olongolola, muzatitenga ngati olongolola, kumapeto kwake zizakhala ngati za MCP. Chabwino. Lero lo MCP akhoza kumapanga makani koma afuna safuni ali kunja kwa boma. Ndipo ndikukayika zonoti MCP zabweleraso boma. Chabwino. Because MCP ifeyo tinalimbana ndi anthu ochuluka. Ndikukumvani comrade, ndikukumvani ndithu, ndikukumvani loud and clear. Okay. Ndipo tinalimbana ndi anthu magulu ochuluka. MCP inali ndi ma radio station ochuluka. MCP inali ndi ma media ochuluka, pa social media ka whatsoever. Koma we manage them ndikuayika pansi. So ndipempho langa chipani cha DPP khalani pansi ngati mmene munachitira nthawi ija pamene munali akavwevwe ena munachosa chipani nkupitirira mpaka munawina chisankho. Ndipempho langaso kuti mupitirire ngati mukufuna kuti maijeni answer kaya azasiridwe chinthu, kamufuna agangata azasiridwe chinthu, kanda chaponda azasiridwe chinthu, chikanda mwana mveka azasiridwe kuti popanda vuto lina lililonse. Ivani ulangizi watu. Koma ngati ulangizi watu munga utengi ngati ya tasuka chamba kapena tajapokeni, muzati kumbukira siku.
ati ndikunyatireni tu comrade mutamva kuyitanidwa pa Yanga FM musimudanyozere ayi ichi ndi chimene timachifuna and ichi ndicho timamva kukoma ife amene timatha kumakuyitanani tilemekeze tu kubwera kwanu a comrade